Skang the le Kchusoyang Isor no ni khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma sing khe bo somoi bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mtheh ri mi, are mi Kchusoyang Isor mung se chumari bai brao maiphle tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma salaima are ang khaphang uaingsouhmo le evangelist ni kautma se. Evangelist ni samung le tma phi, bo kautma tei chung salai na. Nai di bo kautma tma panda ang tuibi phai mi sing khe, nai di nang si ye tongma, evangelist ni samung wo ang samung yakmar mai mi se. DBA, Dragon Baptist Association ni keha evangelist ong ye samung tangma, abo ang yakmar thuh se. Bo lainai May ni 1 tarik no ang join khe ou, evangelist ni samung wo tangma panda khe. Ami skang the le Kchusoyang Isor no khaphang khakchangmo ang mai yaphaih ou, tma mi sing khe bung sa no saikhouh lam se. Evangelist ong ye Isor ni samung tangma, bung no saikhouh la mi hing ye ang kha bo khathoi ou, ang apho asa ou. Are mi se skang the le Kchusoyang Isor no saikhouh lamo panda wo Kchusoyang Isor no pai ni khaphang khakchangmo ang mai yaphaih ou. Akhe mangthoh phi ya, DBA ni joto suh president, aro ni ES, Reverend Manik Reang, akhe joto suh worker rao, pastor rao, akhe evangelist rao, ordained evangelist rao, DBA ni executive rao, abo joto no pai ni khaphang khakchangmo ang mai yaphaih ou. Brao no saikhouh la mi. DBA ni keha worker ong ye ba evangelist ong ye samung tangma, brao no saikhouh la mi yo panda wo aini khaphang khakchangmo, DBA ni worker rao no aini khaphang khakchangmo ang mai yaphaih ou. Akhe mangthoh phi ya tre khaphang khakchangmo ang mai yaphaih ou, abo le tma sing khe, bo evangelist no sponsor khe nai, abo le sbo sing khe, Khakhomthai Khathoinai Mthoh se. Khakhomthai Khathoinai Mthoh rao se bo evangelist keha lama sponsor khe mi. Yar mi bodei khe sponsor khenai rao no, Khakhomthai Khathoinai Mthoh rao no pho no, aini saohkuthe ni ong ye pho no khaphang khakchangmo mai yaphaih ou. Brao evangelist sponsor khe mi se ang bo samung wo ang mai mi. Evangelist samung ang tangma samung maimo le, Khakhomthai Khathoinai Mthoh rao sponsor khemo ni bthaima dei se. Yar mi Khakhomthai Khathoinai Mthoh brao no ang khaphang khakchangmo mai yaphaih ou. Akhe bo Khakhomthai Khathoinai Mthoh no Kchusoyang Isor se bodei khe no, tre srabo kta khe riphlai tong thou. Akhe ang nrao joto no tre ma kaba ou, tma mi sing khe, bo evangelist ni samung wo ang tangma panda ang yakmar mai phi ya ba. Bo evangelist samung le are are ni samung ya, bari samung kthar se. Aro panda wo ang saohkuthe pho no ang khaphang mo uaingsouh ou, ang bo samung rao no ba tang tangmai no, tang tang suhmai no. Aini thing yo bari khaphang, kha bai le, khaphang uanama souhphai ou. Bo se ang Kchusoyang Isor no ang asa tong ou, ang khathoi tong ou. Akhe nrao no ang kabamo le tma sing khe, nrao ni prarthana khe bu yo aini baoh panda pho nrao uaingsouhma saingphlai nai. Abo joto se ang nrao no ang kaba ou. Nrao uaingsouhma saing thing yo ano pho uaingsouh sing di. Jate ang bo evangelist samung no gboima wo khe mthaima khari ye, Kchusoyang Isor ni sakhi kaham ye bahcha mai nai. Jisu Khristo ni khupor kaham no ang saihmai nai, sakhouhmai nai rao panda wo, nrao no phola wo phaingrema, prarthana bai khe nangkhruhma, ang nrao joto no ma kaba ou. Phai taoh le chung salaigra na, evangelist ni samung le tma phi? Evangelist ni yakmar maimo ni bthaima le tma phi? Nai di, bo kautma le specially aini saohkuthe ni baoh panda se. Specially aini baoh panda se, tma mi sing khe ang se bo evangelist samung no lam ri tong ha ba. Samung tangsihmo no lam ri ye tong ha ba, bises khe aini baoh panda wo se. Akhe mangthoh phi ya, nrao joto khathoi tongnai rao panda pho, je brouh evangelist wo samung tang ni khabahcha tongnai rao panda pho no chung sinai nangmo bthaima rao se. Evangelist ni samung le tma phi? Evangelist ni nature le tma phi? Phai di chung abo ni kautma no chung salai na. Ami nrao no ang kaba ou, yaphang chiyom chudo thaoh ri ye phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nrao no ang kaba ou. Phai di skang the le chung Bible kautang pore chung salaigra na, evangelist yagmo ni kautma no tui ya. Ephesi bsung 4ma ni tang 11 bai tang 12ma. Akhe abo bung rimo bthai rao le, baha no khe sichu houhgra, áda khe kautma sakhouhnai, áda khe kautma kaham saihnai, áda khe mruhnai bai, akhe phrungnai rao ong yag naima sei. Bung khathoinai rao no samung tang thing yo Khristo ni bsaoh no raori ye tuisa mai yag nai hing ye chuhri ye tuisa ni khe mi sei. Nai di, chung Bible pore khe chung srai khe mai ou na. Chung khathoinai rao Khristo ni thing yo chung gbomha khe rao tongmai no panda wo, aro fivefold ministry chung nuh ou. Phola Kthar ni yakmar se ro. Kehama le chung nuh ha, abo khe sichu kra. Chung sai kor abo khe samai ou apostle. Knoima le tma sing khe kautma sakhouhnai hing ou, abo khe prophet. Tre ka khe chung nuh ha, kautma kaham saihnai, abo khe evangelist. Tre ka khe chung nuh ha, mruhnai, mruhnai hingmo khe pastor no se. Pastor hingmo le mruhnaiha rao se. Akhe tre ka khe chung nuh ha, phrungnai hing ou, teacher. Aro chung nuh ou ne fivefold ministry. Phola Kthar ni yakmar se, khathoinai mthoh no rao ye tuisama rao panda wo. Khathoinai mthoh rao rao ye tuisama rao panda se, bodei ma yakmar, Kchusoyang Isor Phola Kthar ni yakmar ri ou. Are mi ro chung salaigrama le bo, kautma kaham saihnai, evangelist ni kautma no tui no chung salai na. Nai di ro chung sima, bo evangelist le, Phola Kthar ni keha yakmar se. Khathoinai mthoh no rao ye tuisama ba, khathoimo ni keha samung wo, samung tangma panda wo. Akhe bo yakmar le spo spo mai ha sing khe, aro chla broi knoi ni se mai mai ou. Bo evangelist ni yakmar le chla broi knoi ni se mai mai ou. Akhe abo evangelist rao le, brao khupor kaham sakhouhmo le brao le simple se. Brao le sudu Jisu Khristo ni kautma no tui se brao le sakhouh nai. Bible ni doctrine ni kautma no tui le sakhouh ya. Himba brao ni khupor le simple se, klái se. Jisu Khristo tuikhouh ni kautma no, Jisu Khristo Kalbari kros wo thoimo ni kautma no se sakhouh nai. Bible ni doctrine rao no phrungnai rao ya. Brao ni kautma le kláima se, akhe je khnanai rao pho kláima khe mchimaimo ma khe se ong ou. Tma mi sing khe brao ni yakmar se abo se. Khupor kaham no setma se. Bible ni doctrine rao no phrungnai rao le teacher rao se, teacher yakmar mainai rao se phrung nai. Bo se bo evangelist ni samung le khupor kaham no setma chouh se. Jisu Khristo ni khupor kaham no setma chouh se. Akhe ma thohphi aro chung setma, evangelist ni samung le mobile ministry se hing ou. Mobile ministry. Mobile ministry hingmo le, mobile rao wo Isor ni kauthai no forward khe ye tre tre bini no saihmo ya. Isor ni kauthai Bible kautang rao no Facebook rao de ong, WhatsApp rao de ong, saihmo ma no hingmo ya. Himba mobile ministry hingmo le, tre krungha zaga wo thanng ye, ba tre krungha zaga wo thanng ye, bodei khe solkhouh ye krungha zaga bathouh tong ye, berai berai ye kautma kaham saihnai rao se. Bodei se evangelist ni samung le. Abo no mobile ministry. Khathoiyam naohma zaga rao thanng ye khupor kaham sakhouhnaiha se. Akhe ma rao thohphi aro chung setma, pastor ni ministry bai bo evangelist ni ministry le alada se. Thangha ongmai ya. Tma mi sing khe pastor ni ministry le, pastor ni yakmar le, pastor ni samung le mruhnaiha se. Local church wo tong ye abo church no mruhnaiha se. Bo se evangelist ni samung le, tre krungha zaga wo, tre krungha zaga solkhouhnaiha se. Krungha zaga wo bathouh tong ya. Aro panda no chung sima le kma, je brouh evangelist yakmar mainaiha le pastor ni yakmar le mai ya. Tma mi thangha onglai mai ya mo panda. Bo se chung sima, evangelist ni yakmar maiphi pho, teacher ni yakmar pho no mai mai ou. Akhe pastor ni yakmar maiphi ye, teacher yakmar pho no mai mai ou. Bo se pastor ni yakmar maiphi ye evangelist yakmar akhe le mai mai ya. Tma mi sing khe pastor ni ministry bai evangelist ni ministry le alada se. Evangelist rao le solkhouhnaima se. Khathoiya zaga rao wo, mnaohma zaga rao wo, Soitan ni zaga wo, Soitan ni territory wo thanng ye, aro mnaoh tongnai rao no sokhouh ye tuibi naiha se. Rescue operation khenai rao se. Khathoiya mnaohma tongnai rao no tuikhouh tuibi naima se. Tre krungha zaga wo thanng ye, tre krungha zaga wo thanng ye, bodei khe solkhouhnaima se. Evangelist ni ministry le. Akhe ma thohphi aro chung sima, evangelist ni main samung le tma sing khe ketham se. Evangelist ni main samung, evangelist ni samung nangthouhmo samung le ketham chouh se. Kehama le tma sing khe nai di, evangelist rao le khathoiya rao no tuikhouhnai bagra Jisu Khristo bai khe porichoi khe ri ou, snilai ri ou. Kehama samung le tuikhouhnai bagra Jisu Khristo no sni ri ou. Mnaohma tongnai rao, khathoi yo tongnai rao, brao no Jisu Khristo no poila le sni ri ou, porichoi khe ri ou. Bo se kehama samung le. Knoima samung le tma sing khe, abo dei khe evangelist bung saohthaih samung tangmo bai, kautma kaham saihmo bai, khupor kaham samo bai, bung saohthaihmo bai khe se mnaohma tongnai rao no tuikhouhmo lama wo tuibi ou. Knoima samung le tuikhouhmo lama wo tuibi ou, tuikhouhmo ma ri ou. Bung kautma kaham saihmo bai khe, Jisu Khristo no sni rimo bai khe, number one le chung se ha ne, poila Jisu Khristo no sni ri ou. Abo sni rimo ni bthai deing yo se abo tuikhouhmo lama wo tuibi ou. Knoima samung khebu tuikhouhmo lama tuibi ou ba tuikhouhmo ma ri ou. Mnaohma tongnai rao no, khathoiya rao no, pap samung wo tongnai rao no. Akhe kethama samung le tma sing khe, baptisma ri ri ou. Baptisma khe ri ou. Bo ketham se main samung le. Abo evangelist se baptisma rimo yakmar kroi tong sing khe, pastor no tuibi pho no ri ri nai. Bo se, bung se baptisma rimo bini yakmar tong mi sing khe, bung bsaoh pho no yakmar ri nai. Bodei khe se abo tuikhouhmo mainai rao no baptisma khe ri ou. Tma mi sing khe chung sima, chung khathoinai rao le baptisma le nangthouh mthaima se. Jisu Khristo sa ou ne, baptisma ri di, thanng di, nang Mpha, Bsala, Phola Kthar mmung wo sichu snam di, akhe baptisma ri di. Yar mi chung sima le kma, bo mung tham se evangelist ongnai rao ni main samung nangmo le. Mnaohma tongnai rao khathoinai rao no poila khebu Jisu Khristo tuikhouhnai bagra bai khe snilai ri ou. Jisu Khristo ni porichoi no sni ri ou. Akhe abo dei bai no tuikhouhmo lama tuibi ou. Bung saohthaih ye bung phrungmo bai kheno tuikhouhmo lama tuibi ou. Akhe kethama khebu baptisma ri ri ou. Pap kose phainai rao no baptisma ri ou. Bo se brao ni main samung nangthouhma le. Evangelist rao ni samung nangthouhma le bo mung tham se. Phai di, taoh chung salai gana, evangelist rao ni nature le kma phi? Evangelist ministry ni nature abo le tma phi? Nai di, kehama chung sima le, evangelist rao ni ministry ni brao ni nature le kma sing khe, brao ni khupor kaham le tei pho no chung sala simple se. Simple se. Phai chung Bible kautang keha pore chung salaigra na. Samung bsung 18 ni 25 ni ching yo tang douh. Philip Samaria ha ni krungha doli yo thanngkhlai ye brao ni thing yo Khristo ni kautma no sakhouh ha. Arphuh usom rao Philip samo khna khe, gbangma mari tangmo nuh khe, brao bukha thangha khe bini kau no bukha ri ye khnalai ha. Nai di ro chung pore khe chung mai no Philip Samari ha wo thanngkhlai mi se. Jerusalem wo khathoinai rao no betha tong kekto khe ye khathoinai rao sitri bung khe khaih bung pai ma tham se Jerusalem wo. Bo ro chung nuh ou ne, Philip khe bjang thala sing khe Samaria wo se. Samaria krungha zaga wo thanng se bung khupor kaham sa. Nai di ro chung sima, bo Philip le keha evangelist se. Yar mi, Philip ni bini khupor kaham le simple se. Simple se. Jisu Khristo ni kautma no tui se ting tong ou khupor kaham le. Tuikhouhmo ni kautma wo se sakhouhnai rao se. Amo no chung sima, evangelist ni brouh ni nature le tma hing sing khe Bible ni doctrine no, Bible ni kthukthuma kautma no phrungnai rao ya. Bible ni kthukthuma kautma no phrungnai le teacher ni samung se. Bible ni doctrine no phrungnai rao le teacher ni samung se. Teacher yakmar mai rao se. Bo se evangelist le simple se, je brouh khnanai rao pho no kláima khe mchimai namo dei. Akhe je khnanai rao pho no brao ni kautma le khnathoh ye ma khnanai se. Abo se bini yakmar ongmo panda wo. Bini yakmar ongmo panda wo, je khnanai rao pho no bung tuikhouhmo ni kautma samo rao no bini pho no kláima khe khnathoh ye mkha ri ye khnanai se. Ro chung pore khe mai le ne, Philip Samaria ha ni krungha doli yo thanngkhlai ye brao ni thing yo Khristo ni kautma no sakhouh ha. Akhe kmala brao bukha ri ye khna ha are ou. Bukha ri ye khnalai ou. Mami sing khe Phola Kthar ni yakmar se abo bini thing yo tong mi, Philip thing yo tong mi, je khnanai rao pho no bukha ri ye khna ou. Abo dei khe je brouh evangelist yakmar thuhnai rao le, brao ni khupor kaham le kláima simple nung nai. Bo se je brouh khnanai rao pho no bukha ri ye khnanai se. Mami sing khe evangelist yakmar mai mi se. Nai di keha example ang sani mchu tong ro, keha deacon se, bung le chung no bera no thanng ha. Kchusoyang Isor tongthai no bung le thanngsa ha, thoi ye thanng ha. Bung no ang nai ye nuh mi, bung le evangelist yakmar somai mi se. Bung di le deacon no, bo se spiritual di kha bai chung nai mi sing khe bung le evangelist yakmar mai mi se. Mami sing khe bini kautma le sudu khupor kaham ni kautma no tui se. Jisu Khristo ni kautma, tuikhouhmo ni kautma kaham no tui chouh se bung le, bisiba bung le kautma kaham sakhouh ou, bung le sermon ri no. Akhe bini para pho no, fellowship rao pho no thanng ye bung betha khupor kaham sakhouhmo bari mchu ou, akhe thanng pho no sabo sa ou. Ya bung le sbo phi, ya bung mung solang sasi ya. Bo se ang bung no nai ye nai mi, bung le evangelist yakmar no somai mi no. Bini sermon le simple se. Tuikhouhmo ni kautma no chouh se bung le sa ou. Akhe je bini khnanai rao pho no bukha ri ye khna ou. Bodei se evangelist ongma ni keha nature le, bini sermon le simple se ong nai se. Akhe knoima le tma hing sing khe, knoima nature le, je brouh evangelist ongnai rao le kri pho kri ya. Kri pho kri ya brao le. Evangelist ongnai rao le kri ya, je brouh krinai rao le evangelist gboi ya. Mami sing khe evangelist ni samung le mnaohma zaga wo thanngnai rao se. Soitan ni zaga, Soitan ni territory yo hahsoing ye, kautma kaham sakhouhnai rao se. Aro mnaohma tongnai rao no sakhouh tui hingnai se. Soitan ni warai yo kchapai tongnai rao no khupor kaham thanng sanai ha se. Je brouh krinai rao brekhe thanngphi mai nai aro ne. Yar mi je brouh evangelist yakmar thuhnai rao le kri pho kri ya. Soitan ni territory yo thanngmai ou. Aro thanng se rescue operation khe ye phainai ha se. Tuikhouh ye sakhouh ye tuibinai rao se. Ar mi se brao le kri pho no kri ya. Chung ro Philip no nai khe nuh ou na. Samaria ha wo thanngkhlai ou. Arphuh no Samaria bai Jihudi rao le bari khalai tongmo jora se. Snilai ye, baselai ye tongmo jora se. Jihudi rao le Samaria zaga le thanng wo thanng ya. Bodei khe ye onglai tongmo zaga se, ro Philip le bung sang se Samaria wo thanng ye bung khupor kaham sa ou. Kri ya, bung sang se. Bini loge keha pho kroi. Phola Kthar bung pal tong ou, akhe bo bai se bung khupor kaham bung saing ou. Kri ya. Yar mi chung uaingsouhma le tma hing sing nai di, bo evangelist yakmar mainai rao le, evangelist samung tangnai rao le khaphang krima kroi kho nai se. Kri tong ha sing khe evangelist gboi ya bo le. Evangelist gboi ya. Ba kri ya ye se, mnaohma zaga tongnai rao no thanng ye khupor kaham sanai se. Jisu Khristo ni baoh panda wo sakhi kaham bahcha nai se. Akhe bung kri ya ongmo le tma hing sing khe joto se bini thing hamyama dosa, abo ni panda le Kchusoyang Isor se drao nai, ro chung si na. Bini thing hamyama dosa souhphaima le Kchusoyang Isor se drao ou, Phola Kthar se drao ou. Abo ni example no chung nai na, Reinhard Bonnke hingma ni kautma no chung nai khe nuh ou. Keha evangelist Reinhard Bonnke, bini testimony no chung khna khe chung si ou. Bung krungha zaga, Africa wo bung prochar khe ou. Bung Africa wo bung prochar khe phuh wo, aro Africa ni brouh rao gbangma da montro kmai kmai ongnai rao, gun kmai kmai, montro kmai kmai ongnai rao bari Reinhard Bonnke no gingsa ye, brao khrouhba, brao ni montro bai khe ye Reinhard Bonnke jate nosto ong thanngmai na dei khe brao montro khe mi. Bo se abo rao montro muha pho nang ya, muha samung tang ya. Are sing khe abo khrouhba rao kma khe phi hala, arphuh ni somoi yo bari gun kmaithaoh, montro kmaithaoh American keha broima, bung no reinghoih bi ha. Jate abo Reinhard Bonnke yo montro khe ye, Reinhard Bonnke jate paralyze ong thanngmai na dei, tre prochar khe mi ya ong namo dei khe se, keha America ni betha gun kmai no reinghoih ou. Abo gun kmaima broima phai ye, Reinhard Bonnke bodei khe stage wo bung prochar khe tong phuh wo, bung montro bai khe ye jate Reinhard Bonnke paralyze ong thanngmai na dei khe ye bung montro khe phuh wo, bung montro suh phuh wo, arphuh wo kma hala sing khe, abo montro suhnaiha abo broima se asthma attack ong ye thanng ou. Abo phuh wo asthma attack ong ye thoi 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 thanng khe, Reinhard Bonnke nuhkhlai thanng ha. Stage wo tong ye bung nuhkhlai ha, akhe bung phai ye bung prarthana khe ha abo broima no. Arphuh khe abo broima ham ye, bung aro ni sing khe bung Reinhard Bonnke no bera se bung khaih ye ma thanng ha. Reinhard Bonnke ni thing yo power tongmo no brao sikhouh ha. Akhe abo kthai sama bo khrouhba, Africa ni khrouhba rao ni bsing yo keha khebu Reinhard Bonnke ni thing yo kose phai ha. Chung le nung no akhe khe ye mthoi ni nosto khe ni ye chung le joto suh, chini montro gun kmai bai khe chung nung no montro suh pho, nini thing le muha phung ya le. Are ye bung kose phai mi se keha. Ya bung kose phaimo panda no Reinhard Bonnke pho si ou, o, aini sahka bodei khe montro, jate jat gun bai khe ano nosto khe ni naimo se. Ye simo ma le, abo keha brouh kose phai mi se, abo khrouhba ni bsing yo keha kose phai mi se. Bung sakhnari mi se, Reinhard Bonnke pho no si ou. Are mi chung uaingsouh na. Kchusoyang Isor se drao sa ou, jesuh hamyama ni yak pho Kchusoyang Isor se evangelist rao no le drao sa ou. Chung kri tongma kroi. Reinhard Bonnke ni sahka wo jesuh hamyama dosa souhphai pho, gun kmaitha se phai ye khephi pho, bara se sa se asthma attack ong ye se thoi ni ong ye thou. Reinhard Bonnke se bung no mthang phi ou, prarthana khe ye. Bodei khe se Kchusoyang Isor drao ou, maha kri tongnai kroi. Maha kri tongnai kroi. Ano panda no chung sima, kroima nature le, evangelist ni nature le tma hing khe, brao le kri pho no kri ya. Kri pho kri ya. Kri ya khe se, khathoi ya zaga rao thanng ye, khupor kaham no saih nai se, ba sakhouh nai se. Akhe kethamma le tma hing se nai di, je brouh evangelist yagmar mainai rao no le Kchusoyang Isor signature ri ou. Kchusoyang Isor signature ri ou. O nung le evangelist yagmar mai ha hing ye se Kchusoyang Isor signature ri ou. Abo signature le tma phi? Khe chung bai le kautang pore chung khlai gana. Samung bsung 8 ni tang 6 nchi tang 7. Arphuh usom rao Philip samo khna khe, gbangma mari tangmo nuh khe, brao bkha thangha khe bini kau no bkha ri ye khnalai ha. Tma hing khe, mtai hamya bai rom yagnai rao bsing ni mtai hamya rao pho khorang ktor khe chrih ye se baihkhouh mi. Akhe gbangma chling ongnai bai khora ongnai rao pho hampai mi. Aro no chung pore khe mai ou na. Philip abo Samaria ha wo thanng ye bung kautma kaham sa se khe, mari bai hing ou na. Mari nuhmo bai khe ye mtai hamya rao no ruhkhlaimo rao, akhe chling rao no hamrimo. Ro chung sa thanng sing khe healing akhe miracle mar kautma no ro sa ti mi se. Are mi chung sima le kma, bodei khe evangelist gboima bai khe, Kchusoyang Isor bai khe yakmar ri nai rao thing le healing bai miracle nuh nai se. Abo se signature. Kchusoyang Isor signature rimo le, abo se, abo yakmar thuh nai se. Nai di ro chung sima, evangelist bai abo lihmo samung rao, miracle rao, healing rao no le skaohmai ya. Evangelist yakmar mainai rao bai abo miracle samung rao no le skaohmai ya. Tma mi sing khe abo se signature, Kchusoyang Isor signature rimo se. Abo no chung nai na ne. Bible wo pore pho chung mai ou ne. Gbangma evangelist yakmar thuhnai rao le. Bo Philip pho are no. Lilima samung rao tang ye phnuhmai ou. Raohya buya rao hamri mai ou, mtai rao torko chrih khau ye, baira ma khai ou. Evangelist rao ni yakpha wo. Kchusoyang Isor signature ri mi se. Abo no Jisu Khristo chung Bible pore khe chung mai ou, Jisu Khristo le sa ou, ano khathoinai rao ni thing yo le bodei bodei ma nuh nai. Abo le tma hing sing khe, lilima samung nuh nai se. Chubu rao no pho khosa tui mi nai se hing ou na. Akhe mangthouh phi ya, thoi mi naima mtoi bis no cháhoih phi pho thoi ya. Akhe raohya buya rao hamri phnuh mi nai se. Are hing ye Jisu Khristo no sa ou. Bodei ma mari nuh nai se, ano khathoinai rao ni thing yo le. Yar mi abo dei khe no chung sima bo evangelist rao ni thing le, abo dei ma miracle lilima, raohya buya hamrimo ma, akhe lilima samung rao pho nuh nai se. Abo no chung skaohmai ya. Bo bidao khe Kchusoyang Isor evangelist yakmar ya sing khe, brao ni thing le abo dei ma samung nuh nai se. Skaohmai ya abo no le. Mami Jisu Khristo pho bung purthimbi tongnang pho bung lilima samung no phnuh ne. raohya boya rao hamri ou. Jisu Khristo bo keha evangelist se, khupor kaham sainaiha, sakhouhnaiha se na. Abo dei khe je brouh abo yakmar mainai rao le, evangelist yakmar, Kchusoyang Isor khe ri yag nai rao le, abo ni signature le, brao thing le abo lilima samung tangmo phnuh mai nai se. Bo se ro chung sima nai di, abo miracle, abo healing samung bai le, brouh rao no tuikhouh mai ya. Akhe keha brouh ni khathoimo no pho no, raohri ye tor ye tuisa mai ya. Abo miracle, abo lilima samung bai le keha brouh no pho tuikhouh mai ya, akhe tre keha brouh ni khathoimo no pho gbau ri mai ya. Bo se ro chung sima. Hing khe tma bo panda wo evangelist rao ni thing le abo, miracle, akhe lilima samung, akhe raohya boya hamrima samung no yaphaih re phi. Tma mi abo rao thuhphi brao ni thing yo le. Nai di, kehama ro chung sima le kma hing sing nai di. Kchusoyang Isor ni thing yo phaimo, Kchusoyang Isor ni ong ye phaimo ni keha proman se, proof se. Abo keha evangelist ni kautma kaham no sakhouh tongmo wo, abo ni proof no man panda le kma hing sing khe abo miracle, samung no phnuhmo rao no. Lilima samung rao, raohya boya, hamrimo rao no. O, bo brouh le Kchusoyang Isor ni deing yo phai mi se hing ye siyagmo ni keha proof se. Knoima le tma hing sing nai di. Bodei khe lilima samung, miracle samung tang ye phnuhmo deing yo se brouh rao attention ong ou, attract ong ou. Abo evangelist no, brouh rao attention la ou, bkha ri ye khna ou, attract ong ou. Abo no chung pore khe mai le na, Philip no pho bung bodei khe raohya boya hamri ye, lilima samung rao bai khe phnuh phuh wo brouh rao khaphang ri ye khna ou, are hing na. Khaphang ri ye khna ou. Attention brouh rao la ou. Attract ong ou brouh rao. Yar no panda se, bodei khe evangelist khupor kaham, kautma kaham sainai rao thing le bodeima samung pho brao no ri ou Kchusoyang Isor bai khe. Bodei khe brouh rao attention ong khe, brouh rao attract ong khe, abo dei se khupor kaham no khna nai, akhe abo khupor kaham no khnamo dei, yachaoh lamo dei se tuikhouhmo le mai ou, chung sima. Tuikhouhmo le abo dei se, je brouh abo evangelist no attention khe khnanai rao, attract ong ye, bini kautma kaham no khnanai rao no tuikhouhmo le mai ou. Yar mi chung sima le kma nai di, abo healing rao, abo ministry rao le keha brouh no tuikhouhmo le ri mai ya. Keha brouh ni khathoimo le gbau ri mai ya. Khathoimo gbauma le Kchusoyang Isor ni kauthai bai se. Akhe tuikhouhmo maimo pho Kchusoyang Isor ni kauthai bai se tuikhouhmo le mai ou. Bo se brouh rao no attract khe ri ou. Jate abo bini kauthai no khnanai panda, evangelist ni kauthai no khnanai panda. Are mi chung uaingsouhma le tma hing sing khe, evangelist ongnai rao ni thing le abo lilima samung pho no nai se. Miracle samung rao pho no nai se. Raohya boya hamrimo rao pho no no nai se. Bo no chung sima se. Akhe tre ka chung salai na, evangelist rao ni nature le tma hing sing khe, nai di ro chung sima. Evangelist rao le buktui zaga thanng ye khupor kaham sa nai. Tre keha brouh bai khe thohhoih mai ya. Tre keha brouh khe thohhoih mai ya, himba Kchusoyang Isor soyang se, ba Phola Kthar se, buktui zaga thanng ye khupor kaham sa nai, so ye tinang ou. Bo se evangelist ni samung rao ni nature le tma hing sing khe, brao buktui zaga khupor kaham sa nai, buktui zaga wo thanng nai, abo joto rao le, brouh bai khe thohhoih mai ya, himba Kchusoyang Isor se so ye tinang ou. Abo ni example no le chung nai khe nuh ou ne, Philip no pho, buktui zaga wo thanng nai, Phola Kthar se sa ye tinang ou. Chung abo le bro mai sing khe, Samung Bsong sungchai ni tangkhol pheh skuh nchi yo chung par pore thanng chung sing khe mai ou. Philip le, tre kha jila kha bai thanng tong se. Arphuh Phola Kthar se bung no tre kha bai thanngma sa ou. Jang bai se phai di. Haidoha bai khe malai ri ou. Haidoha bai khe malai ri se, haidoha no khupor kaham sa ye baptisma la ri ou. Akhe baptisma la ri pai khe, Philip le bro thanng si ya khe se ong thanng ou bo haidoha. Malai ya ong ye thanng ou. Aro chung Bible kautang pore khe chung mai ou. Phola Kthar se Philip no tre kma zaga tinang phi thanng ou. Bodei khe se Phola Kthar se tuithi ou. Evangelist rao no le Phola Kthar se tuithi ou. Buktui zaga wo thanng nai, buktui zaga khupor kaham sa nai, buktui zaga wo kautma kaham se nai, Phola Kthar se tuithi ou, chung si na. Abo dei khe ma brouh rao se, Phola Kthar bai khe tuithi ye samung tangnai brao se evangelist gboi rao le. Evangelist ni yakmar thuhnai rao se. Bodei khe se, evangelist ni nature le chung Bible wo chung nuhkhouh ye tong. Are mi chung sima le kma nai di, evangelist ni samung le, simple nuh nai. Akhe brao le buktui zaga wo thanng sa nai, khathoi ya zaga, nouh zaga se. Aro se thanng sa nai. Akhe ma thoh ya tre ka chung Bible kautang pore chung nai gana, evangelist no tui ye, confuse mo ni kautma. Phai chung Bible kautang pore chung nai gana. Dophaima Korinth bsung sungchinima ni tangkhol phehchai. Akhe Isor se khathoinai mthoh rao no janja ni tongthai khroh khroh khe toingpai ha. Buskang wo khe sichukra rao, abo ni khe bini kautma sakhouh khnarinai rao, abo ni khe phrungnai rao, abo ni khe samung lih khe tangmainai rao, abo ni khe se biaram hamrimainai rao, nangkhruhmainai rao, samung tuimainai rao, akhe kaumung sni ya samainai rao. Nai di ro chung pore khe mai ou ne. Bo pho Phola Kthar ni samung ni kautma se. Bo se ro chung pore ha sing khe evangelist ni kautma no chung mai ya. Tai phuh le chung mai ha, aro le evangelist ni kautma no chung mai ou. Bo se ro khe chung evangelist ni kautma no chung mai ya. Ro chung mai ha apostle ni kautma chung mai ou, prophet, akhe teacher ni kautma chung mai ou, miracle khe mai naima, gift of healing rao, akhe help administration rao, akhe kaumung sini le ma rao. Phola Kthar ni yakmar rao chung mai ou, bo se evangelist ni kautma le chung mai ya. Bo no tui no le confuse ong ou, tma mi ro le, bo Korinth khathoinai rao le evangelist ni kautma no tui saphi ya, bo se Ephesi wo chung tai phuh pore phuh le mai ha, aro khe bo evangelist ni kautma no tui Sadhu Pol le phrungphi. Chini confuse ong ou. Nai di ro chung sima, Sadhu Pol ro Korinth rao thing yo, Phola Kthar ni yakmar ni samung no samo le, local church ni kautma no tui sa tong se. Ro chung pore khe mai ha, Isor se khathoinai mthoh rao no janja ni tongthai khroh khroh khe toingpai ha. Bo le local church ni kautma no sam se. Local church wo le evangelist le nang ya. Chung sima. Bo local church wo le khupor kaham khna ye church, mthoh khatmai rao se, church khatmai rao se. Brao no tmai tre khupor kaham saphi sni ne. Aro panda se ro Sadhu Pol le evangelist ni yakmar ni kautma no le sa ya ro le. Bo se bo taiphuh samo Ephesi bsung 4 ni tang 11 wo le, abo le universal church ni kautma no, Sadhu Pol le phrung tong se. Aro panda no aro le, apostle nang ou, prophet nang ou, akhe evangelist nang ou, are sa ou. Evangelist aro le nang ou. Mi universal church ni panda, purthimbi manang ni bo panda wo le kautma kaham saihnai nang ou. Bo se ro bung phrungmo le, local church, local church le tele kautma kaham sa tong nang si ya, Jisu Khristo chini panda Kalbari kros wo thoi ha, chung no tui kuahaimo ni kautma le sa nang si ya. Abo kautma no si ye khathoinai rao se, mthoh khathoinai rao se, local church le. Eno panda se chung nang ya, aro mo chung sima le kma, evangelist ni samung le tma hing sing khe, local church wo phrungnai rao ya. Local church wo phrungnai rao le abo teacher rao se, abo pastor rao se, abo apostle rao se, abo prophet rao se. Church no, local church no nainai rao le. Bo se universal ong ha sing khe, aro se evangelist le nang ou. Bung se purthimbi manang berai ye, buktui zaga wo thanng ye khupor kaham sanai, Phola Kthar se tuithe tinang ye, Kchusoyang Isor tuithe tinang ye sari ou, mnaohma zaga wo tinang ye sakhouh ri ou. Bo no se chung sima. Akhe ma thoh phi ro the ang samchu tong ou. Kautma kaham sakhouhma le, je brouh evangelist rao ma, mai ya phung tora thou, himba chung joto ni samung se. Khupor kaham sakhouhma le, chung joto ni yakmar se, chung joto ni samung se. Er panda no chung khupor kaham le, phai di chung je mai chung salai na, evangelist rao no nai tongmai ya. Evangelist rao no chung nai tongmai ya, himba chung joto se kha ka ye khupor kaham chung sakhouh ni chung nang ou. Are mi khakchang ha nrao mchini asa khe ou, evangelist samung le brekhe phi. Chung abo ni kautma chung tei chung salai ha. Are mi khakchang ha, tini bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothoimo bai chámung jora wo chung no mchimi nai bai, akhe samo phamai nai. Kchusoyang Isor sabo kta khe ni thou. Khakchang ha.